Noj qab nyob zoo tag nrho ib tsoom niam tsoom txiv tsoom kwv tij nkauj muam tsoom phooj ywg tsoom mloog mos thiab tshua txhua txhua leej txhua tus. Zoo siab hnub no rov qab tau los ntsib nej sawv daws nyob rau saum huab saum cua no dua. Vam thiab cia siab hais tias nej txhua leej txhua tus yuav tau txais txoj kev noj qab nyob zoo. Nyob li hnub no kuv kuj npaj tau ib zaj xwm txheej rov qab coj los tham pub rau peb sawv daws tau mloog ua kev lom zem hlo lub caij lub nyoog. Yog li ntawd zaj hnub no kuv muab coj los tham no kuj yog kuv hnov los tham thiab xwb, ces kuv ho muab tham rau peb sawv daws mloog ua kev lom zem seb nws ho yuav muaj pib thiab yuav muaj xaus mus zoo li cas. Txawm hais tias kuv muab tham ho yog koj zaj los yog leej twg zaj no los thov zam lub txim pub rau kuv thiab. Kuv tsuas muab tham ua kev lom zem rau peb sawv daws tau mloog xwb. Yog li ntawd zaj hnub no kuv muab coj los tham no ces kuv muab rau npe hais tias muab kev cai dab qhuas saib qis qis. Yog li ntawd ces kuv muab tham seb yuav muaj pib thiab yuav muaj xaus mus zoo li cas no ib tsoom phooj ywg sawv daws sawv daws nrog kuv koom mloog thaum pib mus kom txog rau thaum xaus, seb nws ho yuav lom zem mus zoo li cas. Nyob rau ntau xyoo dhau los lawm txawm muaj ib khub niam txiv. Khub niam txiv no lub npe hu ua Tshua Pov no. Khub niam txiv Tshua Pov no nws txawm yug tau muaj plaub leeg tub, muaj li peb leeg ntxhais ntawd, muaj li xya tus me nyuam. Tiam sis nyob rau lub sij hawm ntawd ces khub niam txiv Tshua Pov no muaj ib tug tub hlob, tus ntawd no ces nws twb kawm tag lawm, nws twb mus nrhiav hauj lwm ua nyob rau ib qho deb heev lawm. Yog li ntawd ces khub niam txiv Tshua Pov no nws kuj ua liaj ua teb ntau ntau kawg nkaus li thiab, nkawd twb ua neej los laus, nkawd yeej tsis ua ib thaj neeb kho, yeej tsis ua nim no dab roog, yeej tsis ua kev cai Hmoob kev cai dab qhuas li. Nkawd yeej teev xwm kab tej thiab ntag, tiam sis mas xwm kab tej los tsuas teev kiag rau ntawd xwb. Txog ib lub xyoo tshiab twg no ces mam li los txi xwm kab me ntsis me ntsis xwb. Hais txog kam mob mob kev nkeeg dab tsi no los nkawd yeej tsis ua ib thaj neeb saib vaj saib tsev los yog hais tias tsis ua ib thaj neeb kho leej twg li. Nkawd tej me nyuam los yeej hlob yawm vo xwb thiab ntag, nkawd yeej tsis muaj mob li. Cuag li ob niam txiv no yog ob niam txiv muaj muaj hmoo kawg nkaus li thiab. Ob niam txiv no nkawd twb ua neej los laus twb muaj hnub nyoog thaj tsam li ntawm 30 tawm lub xyoo ze rau 40 lub xyoo ntawd lawm. Ua li cas nyob nyob muaj ib hnub lawv mus ua teb los txog rau pem nram kev, ces muaj ib tug tub yau hnub nyoog thaj tsam li ntawm 7 lub xyoo rau 8 lub xyoo, txawm tshaib tshaib plab ces txawm hais leej niam hais tias kom leej niam muab ib qho mov rau nws noj, seb puas tshuav mov lawm kom nws niam muab ib qho mov rau nws noj. Ces thaum nws niam ntawd muab lub lauj kaub qhib plho, peb txheej los thaum ub no mas tsis muaj hnab yas ntim mov li nim no, tsuas yog qhwv nplooj tsawb thiab muaj lauj kaub ces ntim kiag lauj kaub, es muab txoj hlua chob rau ces nqa ntawm tes xwb. Ces ua li cas thaum nws niam muab qhib kiag rau hauv lub lauj kaub ua cas mov kuj tseem tshuav thiab, tiam sis mas ho muaj ib tug nas nyob rau hauv. Tus nas no no mas yog ib tug nas nkais na. Peb Hmoob ib txhia mas hu ua nas nkais no, tiam sis ib txhia lawv kuj hu ua nas tshis no thiab. Tsis paub hais tias nyob rau cheeb tsam ntawm nej hu li cas, tiam sis nyob rau cheeb tsam ntawm peb no ces lawv hu ua nas nkais no. Ua cas txawm muaj kiag ib tug nas ntawd nyob rau hauv lub lauj kaub ces qhib plho ces tus nas ntawd dhia kiag rau tom hav zoov lawm. Ces txawm xav hais tias ntshe yog me nyuam cuab xwb, tiam sis mas tus nas no yog hais tias yog xuas ntxiab cuab mag no ces tus nas yeej tuag lawm na. Tiam sis mas ua li cas tus nas no ho tsis tuag, tus nas no ho ciaj ciaj xwb ntag, qhib plho lauj kaub xwb ces dhia kiag rau tom hav zoov lawm. Ces tus nas ntawd txawm tso kiag tau ib lub quav rau hauv cov mov thiab ntag. Ces leej niam ntawd txawm ntshai, ces leej niam ntawd txawm hais tias, Me ntxawg, kav liam, tsis noj, twb yuav txog tsev, mam mus hais pem tsev koj noj. Cov niag no qias qias neeg lawm twb tsis zoo noj lawm. Ces leej niam txawm muab cov mov ntawd nchuav tsuag tsuag pov tseg. Muab nchuav tsuag tsuag pov tseg los txog vaj txog tsev los qhia rau tus leej txiv hais tias muaj zoo li ntawd. Los tus leej txiv nws yeej ua lub siab hnyav hnyav kawg nkaus li, yeej tsis ua ib thaj neeb los mus saib hais tias seb yog tim li cas li. Thiab ib txwm nws yeej tsis ua ib thaj neeb nyob rau hauv nws lub tsev li, ces nws yeej xav hais tias tej zaum yuav tsis muaj dab tsi xwb. Yog li ntawd ces lawv kuj kav liam li ntawd los mus tau li ib tog lub xyoo rau tom qab, tau li ntawm tsib rau lub hli ntawd lawm ntag. Ces ua li cas muaj ib hnub ces tus niam ntawd txawm pes rauv taws pem qhov txos. Peb Hmoob txheej thaum ub mas nws muaj qhov cub muaj qhov txos, lub qhov txos no ces lawv siv los mus hau qhauv los yog siv los mus hau nqaij, siv hau tej yam dab tsi ntau ntau uas yuav tau siv lub yias loj ntawd hau ces yuav tau hau rau hauv lub qhov txos. Yog li ntawd ces nyob rau hmo ntawd yuav tsaus ntuj ces leej niam thiaj mus nqa tau ib co niag taws coj los tso rau hauv tsev rau ntawm sab ntug qhov txos ntawd lawm. Ces tag kis xwb ces sawv ntxov tsees xwb ces tus leej niam sawv los rauv taws ces nws txawm rauv taws rau hauv lub yias hauv yuav cub mov. Peb Hmoob txheej thaum ub mas lawv nyiam cub mov rau tej lub yias loj loj li ntawd thiab vim rau qhov hais tias lawv txua tej lub tsu ntoo loj loj tag zog. Txheej thaum ub ces ib tsev neeg no ces nws muaj txog xya yim cuaj mus rau 10 leej ntawd. Ces thiaj li yuav tau ua lub tsu loj loj li ntawd coj los cub mov. Ces li ntawd ces yuav tau rauv taws no rau hauv lub yias hauv ces muab dej nchuav rau hauv ces muab lub tsu coj mus cub rau hauv. Ces ua li cas thaum leej niam los rauv rauv taws, taws twb ciaj kiag lawm tiam sis mas leej niam ho txawm rov qab tias muab ib co taws ntxiv rau kom ciaj loj ib ntsis ces thiaj li ceev taws mov thiaj siav sai. Ces leej niam rov qab cev kiag tes mus muab dua ib tug taws no ua cas txawm muaj kiag ib tug nab los khaub zig kiag tus leej niam sab tes. Ces tus leej niam qw ib niag suab ces muab tus nab ntawd ncho ncho poob thav rau hauv av. Thaum muab tus nab ntawd ncho kiag poob rau hauv av lawm ces tus leej txiv nws mam li hnov ces nws mam dhia kiag tom txaj los hais tias yog ua li cas. Tus leej niam thiaj hais rau tus leej txiv tias koj txiv, koj sim los saib seb ua li cas lam muaj ib niag nab loj loj tag zog nyob qhov no, nyob rau ntawm pawg niag taws no. Es kuv muab taws coj mus rauv no has ces khaub zig kiag kuv sab niag tes tiag. Ces tus leej txiv sawv tsees los txog ces ua li cas tsis pom tus nab ntawd li thiab. Ces thaum ntawd ces tus nab ntawd twb nkag mus nyob rau hauv lub qab txee lawm. Ces yog li ntawd tus txiv ntawd nws txawm xav hais tias tej zaum yuav tsis muaj dab tsi, tej zaum tus niam no nws qhov muag txaij los yog ua li cas xwb. Tiam sis tus niam hais tias yeej yog tus nab tiag tiag li ntag. Ces ob niam txiv txawm sib hais li ntawd nthav li ntawd ces txawm tso tseg li ntawd. Ces ua li cas ib pliag zoj xwb ces tus niam txawm mus muab lauj kaub pem txee coj los mus ua zaub rau qhov cub no. Ua li cas tus nab ntawd txawm tawm plaws pem los kiag ntawm, nkag kiag tus niam ob ceg ntawd los tawm plaws rau nram no ces los kiag rau nram tus ncej tas, tus ncej dab nram no. Ces tus txiv mam li pom thiab tus niam mam li qw tawg ntho tias tus nab tseem nyob ntawd no ces tus txiv mam li sawv tsees los muab tus nab no ntaus tuag. Thaum muab tus nab no ntaus tuag lawm los tus txiv ntawd txawm muab tus nab no nqa mus pov tseg lawm xwb, txawm tsis ua ib thaj neeb los yog hais tias tsis thov ib tug laus neeg tuaj saib li. Ces txawm xav hais tias nyaj yuav tsis muaj dab tsi no ces lub sij hawm ntawd dhau kiag los mus tau tsis ntev xwb ntag. Ces ua li cas nyob nyob ces muaj ib hmo, nkawd twb pw pw ib tag hmo lawm. Ces ua li cas txawm hnov ib tug noog ya los quaj quaj nyob rau hauv nkawd lub tsev. Yog li ntawd ces tus leej txiv mam li sawv los muab lub teeb nyem coj mus kab, los muab teeb npiv coj mus kab saib yog dab tsi. Ua li cas thaum mus muab lub teeb kab kiag xwb ua li cas pom kiag ib tug noog, cov noog no ces yog cov noog ntsuag tshau na. Peb tsis paub tias nyob rau ib cheeb tsam ntawm nej, nej hu li cas, tiam sis nyob rau cheeb tsam ntawm peb ces peb hu noog ntsuag tshau. Nws yog cov noog uas tas tus ko tw ces thaum nws ya nws nthuav lawm ces ua zoo nkaus li tus ko tw ntses tsawv tsawv, thiab tus noog dub dub xwb na, tus noog dub nciab xwb ntag. Nws nyiam ya txais kab puag saum tej, nws nyiam tsaws rau tej qho chaw uas kaj kaj tej ceg ntoo qhuav qhuav xwb. Ces yog ib tug noog ntsuag tshau ntawd ya los tsaws rau saum nkawd tus nqaj nthab. Ces ua li cas tus leej txiv sawv tsees los yog li pom tus noog li ntawd ces tus leej txiv txawm nkaum hlo rab hneev taub coj los mus tua. Nqa rab hneev taub ntawd coj los mus tua ces txawm muab tus noog ntawd tua poob ces txawm muab tus noog ntawd coj los ci noj tag lawm thiab, ces kuj tsis muaj dab tsi thiab. Tas li ntawd xwb ces los tau kiag tsis ntev tom qab xwb ntag ces cas muaj ib hnub ces tus leej niam ntawd txawm nroo nroo rau tus leej txiv tias, Ob, koj txiv, ua li cas cas zoo li hnub no kuv muaj ntsis kiv taub hau, es ntshe hnub no kuv yuav tsis mus teb tso, nej cov txiv tub nej mus nram teb seb, nej mus saib tej nplej pob kws seb ho zoo li cas lawm, ho puas tau zoo dob, puas tau zoo nim no ua li cas ntxiv thiab. Vim rau qhov tias lub sij hawm ntawd peb Hmoob mas nws tsis tau siv tshuaj coj los tua nroj li nim no, tsuas yog siv ob sab tes coj mus dob nroj los yog siv rab hlau coj mus nthuav nroj nkaus xwb. Yog li ntawd ces hnub ntawd ces tus leej txiv txawm coj cov me nyuam pais lawm nram teb lawm. Ces nyob li hnub ntawd ces tus tub hlob nws kuj los tsev thiab. Thaum nws los txog vaj txog tsev ces nws saib nws niam ua cas pom dheev nws niam xwb ces ua li cas nws niam ces tib tug niag tsis yog nws niam lawm lauj, hnav tib ce khaub ncaws zam Hmoob ho hlab liab hlab ntsuab pw tim txaj xwb. Ces nws niam kuj tsaug tsaug zog thiab tiam sis mas nws niam lub ntsej muag ces yeej tsis yog nws niam lub li lawm ntag. Tib lub ntsej muag dub nciab phwj zuav xwb ho hnav tib ce khaub ncaws tuag, ho ntawm qhov ntswg mas cas muaj ob kab ntshav ntws ntws ntawd thiab. Ces nws ntshai kiag ces nws txawm xav tias, Ua, ua li cas kuv niam thiab kuv txiv lawv mus dab tsi tag lawm ho muaj ib niag dab tuag los pw ntawm peb lub txaj ntawd no? Ces nws txawm nyob kiag ntawm lawv lub qaum tsev ntawd rau pem toj ces txawm muaj kiag ib yim Hmoob nyob rau pem toj thiab. Yim Hmoob ntawd mas lawv hu ua yawg laus no. Ces lawv tus yawg laus no lub npe txawm hu ua Tsav Tuam no. Ces tus yawg laus Tsav Tuam no nyob rau pem toj ces hnub ntawd tab tom nws phua phua ncau thiab kawm thiab. Ces tus me tub no no mas hu ua me tub Xeeb no, ces tus me tub Xeeb no mam khiav khiav mus hais tias, Yawg laus, koj sim pab mus saib nram peb tsev seb kuv niam thiab kuv txiv lawv mus dab tsi tag lawm. Es ua li cas ho lam muaj ib niag dab tsi los pw tib pob tim peb lub txaj qhua tid. Es kuv ntsia mas zoo li tib tug dab tuag xwb, koj sim mus nrog kuv saib seb. Ces tus yawg laus ntawd txawm tso plhuav nws cov niag riam cov niag ncau ntawd tseg ntawd ces nws txawm tiaj liam nrog tus tub no tuaj mus qhib plho qhov rooj saib. Ua li cas ho pom nws niam pw tib tug tsaug tsaug zog rau tim txaj xwb. Peb txheej laus thaum ub mas cov laus yeej tsis tau hnav khaub ncaws li peb txheej niam no. Nws yeej tseem hnav khaub ncaws li peb Hmoob txheej thaum ub tiag tiag no, tseem hnav cov ris Hmoob uas cov ris taus nphas ntawd na. Yog hais tias lub tsho no ces lawv kuj sis li hais tias hnav cov tsho yuav tom tab laj los lawm thiab, cov tsho hoo nga ntawd lawm thiab. Tiam sis cov ris no ces nws tseem hnav cov ris Hmoob ntawd. Yog li ntawd ces ua cas ho yog nws niam xwb, nws niam ho tseem hnav ib lub ris taus nphas ntawd thiab ho tseem hnav ib lub tsho, peb hu tias tsho xob no, nyias nyias uas yog xim liab. Ces txawm pw nyob rau saum tom txaj xwb ces nws txawm mus tsa tsa nws niam hais tias, Niam, puas yog koj los tsis yog na? Ces nws niam sawv tsees ces nws niam txawm hais tias, Me ntxawg, koj twb los lawm los? Yog kuv kawg los mas es yog ua li cas koj hais li koj? No ces tus tub no txawm hais tias, Tsis muaj dab tsi os, es yog ua li cas hnub no koj ho tsis mus teb, txiv lawv mus teb tag lawm los? Ces leej niam txawm teb rau tus tub no hais tias, Hnub no twb yog kuv tsis tshua xis neej pes tsawg es kuv tsis mus. Es koj txiv lawv ces lawv twb pais tag lawm. Yog li ntawd lub sij hawm no los twb yog lub sij hawm li 3 moos rau 4 moos yuav tsaus ntuj ntawd lawm thiab. Ces tus me tub no nws txawm cia li los mus ev dej txiav taws, txiav tau ib kawg niag taws los, ces lawv txawm los mus kwv cov niag dej los yuav tau haus no. Tiam sis mas ua li cas thaum nws mus kwv dej no ces nws mus kwv dej, nws niam yeej nyob tom tsev no, tiam sis cas nws mus txog pem no ntsia rau nram hav dej ua cas twb pom nws niam tuaj ntxhua ntxhua khaub ncaws nrad lawm. Ces nws txawm xav kiag tias, Ab, ua li cas kuv niam tseem nyob pem tsev na, ua li cas kuv niam yuav ceev tag npaum li, es kuv niam ho txawm siv tuaj ntxhua ntxhua khaub ncaws nrad lawm thiab? Lawv lub pas dej ntawd no ces nyob pem no ntsia ces yeej pom lub pas dej nrad ntag, tiam sis mas nqis pem no tuaj mus rau nrad no ces txawm muaj ib koog niag me nyuam hav zoov uas txij nkaus li yus taub hau ntawd, ces ho tseem muaj ib qho niag lem tsawv thiab, nroj yeej tsis loj loj pes tsawg, muaj cov niag hav txiv kab thoj xyaw pes rhev ntawd thiab ho muaj ib co niag nroj hav paj dawb liab sib xyaw pes daws rau ntawd. Ces txoj niag kev nce toj tsam tsawv ces cov niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws mus ev dej ces txawm tho ua kev lem tsam tsawv kom nws ib nyuag tas zog es mus yooj yim zog. Ces ua li cas mus txog ntua tsem kev puag pem no xwb ces ntsia rau nram lub pas dej ces yeej pom nws niam ntxhua khaub ncaws plawv plo nrad ntag. Ua li cas nws mus txog ntua rau nrad xwb, nram ntug kev lem nrad ces nws txawm lem kiag ntawd ces txawm muaj kiag ib qho niag nroj ntis kiag lawm ces dhau plaws qhov ntawd nrad ces rov qab ntsia nram lub pas dej ua li cas tsis pom nws niam nyob qhov twg li lawm thiab. Nws mus txog nrad los pas dej qhuav qhawv xwb yeej tsis tau muaj ib tug neeg tuaj mus ev dej li. Ces nws mus ev dej los txog los nws kuj saib saib nws niam xwb, nws kuj tsis tau hais li cas li thiab. Ces yog li ntawd hmo ntawd ces tus tub no nws thiaj li tau mus qhia rau nws tus hlob uas yog nws txiv tus tij laug lub npe hu ua Txhiaj Vam no. Nws thiaj txawm mus txog ces txawm hais tias, Hlob Txhiaj Vam, ua li cas hnub no kuv los txog tsev es kuv ntsia kuv niam txawv txawv tag zog li, es kuv tuaj sab laj rau neb seb neb yuav hais li cas, Kuv txiv los ib txwm peb yeej muaj muaj teeb meem dhau los lawm, kuv txiv yeej tsis kam ua ib thaj neeb saib peb lub vaj lub tsev li. Es yog li no es kuv ntsia cas zoo li txawv txawv tag zog. Thaum kuv los txog kiag xwb ces kuv ntsia kuv niam ces lub ntsej muag ces tib lub ntsej muag phwj zuav, hnav kiag tib ce khaub ncaws Hmoob, tib ce khaub ncaws tuag ntag, pw rau tim peb lub txaj qhua. Tiam sis thaum kuv tuaj mus hais yawg laus tuaj nrog kuv saib ces wb tuaj mus saib ces ua cas ho rov qab yog kuv niam lawm xwb. Ho tsis tas li ntawd xwb, thaum yuav tsaus ntuj ntawd kuv txawm tau mus ev dej los ua cas kuv ho pom kuv niam txhua txhua khaub ncaws rau nram pas dej. Tiam sis thaum kuv mus txog nrad los ho tsis pom kuv niam li thiab, pas dej qhuav qhwb qhawv yeej tsis muaj ib tug neeg tuaj mus kov dej ua ntej li, tsuas yog kuv thiaj yog thawj tug uas tuaj mus ev dej xwb. Yog li ntawd kuv tuaj sab laj rau koj ua hlob seb koj ho pom li cas. Kuv yuav tham rau kuv txiv los tham rau kuv txiv ces tsuas yog tham tag xwb. Es saib koj ua hlob koj ho pom li cas no los nim no koj ho piav piav rau peb cov me nyuam sawv daws thiab. Ces tus hlob ntawd thiaj li hais rau tus me tub no hais tias, me tub, tej lus ko mas tsis zoo lam hais ua si na. Yog tias muaj tiag tiag ces koj mam hais tiag tiag na, ho yog tsis muaj tiag no ces koj txhob lam hais ua si os, tsis zoo hais na. Ces tus me tub no thiaj li tau hais tias, kuv yeej hais tiag tiag ntag, kuv yeej tsis dag li. Kuv yeej pom tiag tiag, pom meej meej tseeb tseeb zoo li ntawd. Yog li ntawd ces tus hlob thiaj li tau hais tias, yog li ntawd no ces yuav tau ua ib thaj neeb loj lawm me ntxawg na, tau ib thaj neeb loj kho tsev. Yuav nplawm tej vij sub vij sw no, tej zaum muaj vij sub vij sw vij dab vij npog los txeem nej lub vaj lub tsev lawm, yuav tau mus ua ib thaj neeb kho nej sawv daws. Tshwj xeeb tshaj plaws mas tej zaum yuav tau kho koj niam na, tiam sis mas tsis ua li cas mam li tham rau koj txiv mam li mus tsawv ib thaj neeb kom tus txiv neeb laus kom txiv neeb txawj ua neeb ua yaig ua neeb leej, ces mam li coj tuaj ua neeb rau hauv nej lub vaj lub tsev seb nws ho yog li cas na. Ces thaum no ces tus tub no thiaj rov qab los txog tsev tib pliag zoj xwb ces tus tij laug Txhiaj Vam no nws kuj tuaj txog ntua. Ces txawm hais rau Tshuav Pov hais tias, o, txiv Tshuav Pov, ua li cas hnub no tub ho tuaj tham li ntawd rau kuv? Es yog li ntawd es kuv xav hais tias kuv ua tij los kuv lub siab kuj tsis kheev thiab. Es kuv xav li no, cia mus tsawv ib thaj neeb kom tuaj ua ib thaj neeb rau hauv koj lub vaj lub tsev no saib koj lub vaj lub tsev seb nws ho yog tim dab tsi tiag, ua li cas tus me nyuam nws ho hais li ntawd. Ces thaum no tus yawg Tshuav Pov no thiaj li hais tias, a, nyaj yuav tsis muaj dab tsi. Yav tas los es twb muaj ib niag nas nyob rau hauv, nws txawm wb lub niag lauj kaub uas wb nqa mus ntim mov mus rau nram teb ntawd, es twb muaj ib niag nas nkais nyob rau hauv thiab, muab qhib plho no has cia li dhia rau tom hav zoov lawm, twb tsis ua li cas. Ho tsis tas li xwb los twb muaj ib niag nab los tsev thiab mas hlob. Muaj ib niag nab los tsev thiab ces wb twb muab ntaus tuag lawm, wb twb muab nqa pov tseg lawm thiab twb tsis ua cas. Thiab ho twb muaj ib niag noog los hauv tsev thiab ces wb twb muab tua twb muab ci noj tag lawm xwb twb tsis muaj dab tsi. Ces nyaj yuav tsis muaj dab tsi thiab nyaj yuav tsis ntshai. No ces o, thaum no ces tus hlob los tsis pom qab yuav hais li cas, vim rau qhov hais tias tus kwv ntawd nws yeej hais tias tsis ntshai, tsis ua no ces tsis pom qab yuav hais li cas ntxiv li. Ces tus me tub los nws thiaj tau hais rau nws txiv hais tias, txiv, nim no peb txij kiag thaum kuv paub los peb lub vaj lub tsev no yeej tsis tau ua ib thaj neeb kho los yog ua ib thaj neeb saib vaj saib tsev li. Es zaum no twb muaj tej niag tsiaj qus no los rau hauv vaj hauv tsev zoo li no, thiab kuv ho tseem pom kuv niam zoo li ntawd thiab no ces thov koj thiab tso ua ib thaj neeb saib peb lub vaj lub tsev saib ho zoo li cas. No ces tus yawg Tshuav Pov no txawm hais rau nws tus tub hais tias, me tub, nej cov hluas hluas nej tsis tau paub os. Yog hais tias yus dawj qab pob zeb lawm ces yeej yuav pom roob ris xwb los mas. Yus tau qhib ncauj ua neeb lawm no ces yeej yuav tsum pom dab xwb. Ces yeej yuav tau ua neeb ua yaig ua li ub li no ces yuav poob nyiaj poob txiaj, yuav poob tsiaj poob txhuv ntau os me tub. Nyaj yuav tsis ntshai os, nej cov me nyuam ua siab loj loj. Ces ob tus tub los kuj tsis pom qab ua li cas thiab lauj. Ces tus tub no nws kuj hais tsis tau li cas ces tau ob peb hnub ntawd xwb ces nws txawm rov qab mus nrhiav hauj lwm ua lawm, rov qab mus ua hauj lwm lawm. Ces yog li ces nyob nyob los muaj ib hnub ua li cas tus niam no nws txawm cia li mob pw qaug txaj li lawm ntag, tsis sawv li lawm ntag. Ces tus txiv no nws thiaj li tau hais tias, yog zoo li no no ces cia tus txiv thauj tus niam tso es nkawd pais tso ib lub tshuaj rau tus leej niam. Lub sij hawm ntawd mas twb muaj cov tsheb uas me ntxhib kawj siab siab ntawd los, twb muaj cov tsheb uas me ntxhib kawj uas cov tsheb siab siab uas muaj qhaj ntawd lawm. Yog li ntawd ces tus leej txiv los nws kuj yuav tau ib lub tsheb no thiab. Ces tus leej txiv txawm thauj tus leej niam pais tso ib lub tshuaj rau tom tsev kho mob no. Ces thaum nkawd mus txog rau tom tsev kho mob twb tso tau ib lub tshuaj ces nkawd twb tig rov qab los. Ces los ces hnub ntawd los ntuj kuj tseem los nag tsawm tsawv thiab. Ces ua li cas nkawd txawm los npleem tsheb ces txawm muaj ib lub nyuag pob zeb luaj nkaus lub nrig ntawd nyob rau hauv av. Ces tus leej niam txawm poob ces lub taub hau mus tib ntsawg lub pob zeb ntawd ces ua rau tus leej niam ces siav tu nrho ntawd lawm lauj. Tsuas pom tias ntshav cov liab pes vog rau ub rau no ntawd xwb ntag. Ces o, tus leej txiv no saib ua tsis tau lawm lauj, tus leej niam ces ua nruj nriaj ntawd lawm xwb ntag, tsis hnov li lawm ntag. Tsuas hnov lub caj pas tseem dhia dhia thiab zoo li lub qhov ncauj xav xav hais lus nws tsuas ob rua ncauj ob rua ncauj ntawd xwb, lub qhov muag ces tsuas yog rua los ntsia tus txiv ib pliag xwb ces qhov muag cia li rov qab qi li ntawd ces tas li ntawd li lawm ntag. Ces o, ua tsis tau li cas ces lub sij hawm ntawd tom thawj tab tom muaj kiag ib lub niag tsheb uas niag tsheb tav tawj na, lub sij hawm ntawd mas cov niag tsheb uas muaj ib lub zoo nkaus lub cav hoo xis nyob rau pem taub hau. Ho nram qab ces nws kuj ua ib lub dab uas thauj tau khoom tau ub tau no thiab. Yog li ntawd txawm muaj ib lub tsheb ntawd los txog rau ntawd ces txawm thov thov lub tsheb ntawd kom lub tsheb ntawd pab thauj tus leej niam ntawd mus rau tom tsev no ces lub tsheb ntawd txawm pab muab tus leej niam ntawd thauj mus txog rau tom tsev. Thaum no ces mam li mus hu kwv hu tij mam mus quaj tsa suab hlo quaj ces kwv tij mam tuaj lauj. Thaum no kwv tij tuaj txog tag ces kwv tij thiaj li cem cem hais tias, twb hais rau koj lawm hais tias kom kav tsij ua neeb kav tsij ua neeb. Ib tug niag tsiaj niag txhu, ib tug me qaib me npua xwb es yuav pauv tau koj li ib tug neeg no lub taub hau los ua li cas? Koj ua tus kwv koj lub siab yuav mus loj tag npaum li, lub siab yuav mus qeeb tag npaum li. Twb hais rau koj ntau ntau zaus lawm hais tias tej kev no tsis zoo lam hais tias nyob nyob muaj nab muaj qav los tsev, muaj noog los hauv tsev es yuav zoo no na. Yeej tsis zoo li hos, yeej yog muaj vij sub vij sw, muaj xyob txhiaj pem hwv, muaj vij dab vij npog los txeem vaj txeem tsev lawm, lawv thiaj li los ceeb toom li ntawd qhia rau yus paub. Es twb hais rau koj yim cuaj kaum zaus lawm hais tias kom kav tsij ua neeb kho tsev, kav tsij ua neeb kho vaj kho tsev, saib vaj saib tsev. Ces o, thaum no ces kwv tij muab cem cem lawm ua tsis tau li cas lauj, ces mam li tso xov mus rau tus me tub no. Ces tus me tub no mam li los pog nram nws qhov chaw nyob nrad los, los txog tsev ces nws quaj quaj tag zog nws cem cem nws leej txiv hais tias twb hais tias kom ua neeb ua neeb los tsis ua neeb, yeej cem tib yam nkaus cov kwv tij cem thiab. Ces tsis pom qab ua li cas lauj, thaum no ces thiaj li muab tus leej niam no ua dab ua qhua tsuag tsuag coj mus faus lawm xwb. Ces dhau kiag ntawd los tsis ntev xwb ces txawm los ua npau suav rau nim no nws tus niam tij Txhiaj Vam hais tias, o, niam hlob, twb yog hais tias kuv nco nco kuv cov txiv tub tag zog, tiam sis mas lawv twb los yuav tau kuv lawm, es tej zaum kuv yuav nrog lawv mus. Es kuv twb yuav tau ib tug txiv tshiab lawm, kuv tus txiv tshiab no ces nws twb los yuav kuv ntev ntev lawm os. Es wb twb muaj ib tug me tub lawm thiab os, tiam sis mas kuv tseem nco nco kuv cov txiv tub tag zog. Es koj pab mus hais rau lawv hais tias kom lawv txhob quaj quaj thiab txhob nrhiav nrhiav kuv lawm. Es tej zaum kuv pais lawm ces kuv yuav tsis los lawm no mog. Es yog hais tias zoo hnub zoo nyoog no ces kom lawv muab kuv tej nra zeb nra hlau txo es kuv thiaj li tau kev mus ua kuv lub neej no na. Ces kaj ntug tag kis xwb ces tus niam tij Txhiaj Vam no thiaj li muab piav rau tus hlob Txhiaj Vam hais tias, Ob, koj txiv, ua li cas nag hmo es kuv lam npau suav rov qab pom niam ntxawm Tshua Pov. Es niam ntxawm Tshua Pov los hais tias lawv twb los yuav tau nws ntev ntev lawm, es nkawd twb muaj ib tug me nyuam lawm, twb muaj ib tug tub ntxim ntxim hlub kawg li no thiab. Ces tus hlob Txhiaj Vam thiaj li hais rau tus poj niam hais tias, twb muaj kev tshwm sim li no los ntev ntev lawm, twb tsis yog ib zaug xwb, ntev ntev los lawm ces ntshe nws tej ntsuj tej plig twb mus thawj thiab tag lawm, twb mus muaj dua neej tag, muaj dua nim no txiv tshiab tag lawm. Yog li ntawd ces thiaj li tau tuaj hais rau tus kwv Tshuas Pov hais tias, zoo hnub zoo nyoog thaum twg no ces kom muab tso plig. Ces tab tom hnub ntawd ces tab tom yog hnub xiab 15 thiab ces tus kwv thiaj txawm hais rau tus tij laug hais tias, Ub tij laug, qhov niag npaj dab tsi ces txom txom nyem thiab ces yeej tsis muaj dab tsi li ntag. Tiam sis yog yuav tso no yuav tso plig xwb no ces tso kiag xwb ntag na, hmo no tab tom yog hmo 15 thiab ces tso ces tso kiag xwb. No ces lawv thiaj npaj tsuag tsuag muab tso plig ces hmo kiag los tso plig ntawd xwb ces tus me tub yau uas muaj thaj tsam li ntawm 5 xyoos 6 xyoo ntawd ces nws txawm pw rau hauv txaj os. Hnub ntawd lawv tab tom ua dab ua qhua nraum zoov no tsaus ntuj thaj tsam li ntawm 5 moos 6 moos ces lawv pib ua dab ua qhua. Peb Hmoob txoj kev cai ua dab ua qhua no no ces yuav tau muab lub kauj plig no mus tos tom kev na. Muab coj mus tos tom kev, tshuab qeej mus tos tom kev tib si los txog ces mam muab coj los txawb rau nram qab cub. Ces thaum los txog rau nram qab cub lawm ces muab tso rau nrad ces tus yuav quaj li cas los mam quaj. Ces lawv yuav los hais nkauj qab cub los yuav los hais nkauj, yuav los hais kev foom kom ub no, yuav los tshuab qeej ntaus nruas rag qeej rag nruas rau hauv vaj hauv tsev. Yog li ntawd ces ua cas tus me tub ntawd pw rau hauv txaj ces nws txawm quaj tawg ntho caum nws niam ntag hais tias, Niam, tos kuv thiab kuv niam, kuv niam tos kuv thiab, kuv nco nco koj li kuv niam. Tawm plaws los nraum no ces cov niag niam hlob niam ntxawm lawv sawv daws thiab cov niag me nyuam hlob lawv sawv daws nyob rau nraum no. Ces lawv thiaj li muab tus me tub no ntes tau kiag ces tus me tub no mam hnov meej tseeb los mus. Ces lawv thiaj li hais tias yog ua li cas no ces tus me tub ntawd thiaj hais tias twb yog kuv pom kuv niam los plhws plhws kuv taub hau, es kuv thiaj li hnov dheev no ua cas kuv niam tawm plaws los lawm es kuv xav hais tias ntshe yog kuv niam no, kuv los nco nco kuv niam thiab es kuv los nrhiav kuv niam. No ces lawv thiaj xav kiag tau lawm hais tias tej zaum ntshe tus niam yeej nco nco cov me nyuam thiab, ho muab hu los vaj los tsev li no ces ntshe tus niam thiaj mus xauj ib tug dhau ib tug xwb. Ces txij kiag thaum no ces tus Tshuas Pov no muab tus leej niam no tso plig tag nrho. Ces nws mus tom teb, mus liaj mus teb los nws mus ib leeg xwb ces nws mam mus quaj quaj nyiam nyiam rau tom tej teb hais tias ua cas niam tsis yog niag nyuj niag twm es yuav tuag kiag lawm los twb tsis khuv xim, ua cas niam yog yus tus me poj niam tiag tiag es txawm cia li yuav tuag qi muag nti lawm ntag tsis sawv rov qab los li lawm. Es yog yam hloov tau ntshe yuav muab ib niag tsiaj niag txhuv los yog muab ib niag nyuj niag twm ntawd coj mus hloov coj mus pauv. Thaum no los tsuas yog quaj quaj tso cia lawm xwb, yeej ua tsis tau li cas li lawm, vim rau qhov hais tias lub sij hawm thaum muaj kev tshwm sim zoo li no, yus khuv khuv xim yus tej tsiaj tas zog li, tej qaib tej npua tej nyuj tej twm ntawd los yus khuv khuv xim tas zog. Tsis kam muaj ib tug los ua neeb kho li, tsis kam muaj ib tug coj los hu poj niam plig li thiab. Ces ua mus ua los ces tus poj niam thiaj li tau tag lub neej txoj sia zoo li no. Ces yog li ntawd ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, qhov xwm txheej no kuv tsuas muab tham los xaus tso tseg txij li no xwb. Vam hais tias txhua leej txhua tus mloog tag lawm sawv daws yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo thiab yuav ntsib txoj kev lom zem xauv npo thiab. Yog li ntawd txawm hais tias kuv muab tham ho yog rau leej twg zaj lawm los thov zam lub txim pub rau kuv thiab, vim rau qhov hais tias kuv tsuas hnov lawv muab tham rau kuv tau hnov xwb, ces kuv tsuas muab tham rau saum huab saum cua no peb sawv daws tau mloog ua kev lom zem xwb. Vam thiab cia siab hais tias txhua leej txhua tus yuav tsis xav li cas rau kuv thiab. Thaum sawv daws mloog tag lawm sawv daws pab kuv like kuv share, pab kuv tiv tam rau kuv thiab, kom kuv thiaj li muaj lub siab tham dab neeg ntev ntev txuas mus ntxiv rau tom ntej rau peb sawv daws tau mloog ua kev lom zem txuas mus ntxiv. Yog li ntawd peb mam sib ntsib dua nyob rau lwm zaj txuas ntxiv rau tom ntej no, sawv daws nyob zoo.